Haˉ loˬ, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi chaw paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ g'aˇ le le zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ taˉ tuˬ yoˬ tehꞈ yonˍ ve yoˬ mehˍ. Daꞈ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi G'uiˬsha piˇ laˇ ve pa taw, awˉ lawˉ peuˇ G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2024 hk'awꞈ November pa 19 nyi, shiˉ peuˍ nyiˇ nyi, vaꞈ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon co ha caˇ tuˬ G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ lehˬ, 1 Peˍtruˆ ka naˉ ve 3 maˬ ka naˉ 5 leh 6, 1 Peˍtruˆ ka naˉ ve 3 maˬ ka naˉ 5 leh 6. A sho-eˬ htaˇ G'uiˬsha htaꞈ dawˇ law chehˇ ve daꞈ kehˬ ve yaˇ miˇ teˇ hpaˍ htawˇ, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ awˬ hkiˇ chi hk'e te shawˍ ve yoˬ. Yawˇ hui lehˬ, a shu yawˇ ve awˬ hpawˇ hawˉ lo hk'a dehꞈ chehˇ puiˉ ve yoˬ. Tawˇ pa haˉ te k'o, Saˍraˆ lehˬ Aˍbraˍhanˍ ve hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh, yawˇ htaꞈ jawˇmawˇ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Nawˬ hui htawˇ daꞈ ve htaꞈ te leh, hk'aˬ hk'e hpehꞈ ve htawˇ kawˆ puiˉ ve nyi ma maˇ cawˬ ve k'o, nawˬ hui Saˍraˆ ve yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Cuˇ yiˍ cawˬ ve cheuˬ ve yehˬ shehˍ ma. Ngaˬ hui maˇ chaw yehˇ ve tawˇ hkawˇ teˇ hkawˇ cawˬ ve yoˬ. အောင်မြင်တဲ့ယောက်ျားတိုင်းရဲ့နောက်မှာ ထက်မြက်တဲ့ အမျိုးသမီးတစ်ဦးရှိတယ် k'oˆ ve, awˬ meh bvuhˬ ve, g'aˇ caˇ g'a dawˬ ve, shu mehˆ g'uˇ suhˍ awˬ hoˉ naˬ hpehꞈ ve cheuˬ ve hawˉ hk'aˆ paˍ teˇ g'aˇ awˬ hk'awꞈ nawˉ lo yawˇ htaꞈ hk'a dehꞈ ga piˇ chehˇ ve cheuˬ jaˇ ve, cuˇ yiˍ cawˬ jaˇ ve yaˇ miˇ ma teˇ g'aˇ cawˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo သမ္မတ te taˉ ve, 45 g'aˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ tuˬ le, Barack Obama chaw naˆ paˍ. Yawˇ nehˬ awˬ hpawˇ miˇ ma nyiˇ g'aˇ teˇ nyi htaˇ venˇ hk'aw lo k'ai leh coffee ca dawˬ e ve yoˬ ceˇ. Coffee saiˍ hk'aw lo gaˬ htaˇ, saiˍ oˇ ve hk'aw lo awˬ shehˍ hpaˇ chi awˬ Obama ve awˬ miˇ ma Michelle ve chaw haˉ hpehꞈ law ceˇ. Oˇ htaˇ chaw haˉ te yaˇ ve naˉ oˇ ve hpehꞈ ve law ceˇ. Chi Obama kaꞈ shiˍ ve, Michelle kaꞈ shiˍ ve, hk'e te Obama chi k'ehˉ te leh awˬ miˇ ma k'oˆ piˇ ve, Nyi nawˬ oˇ htaˇ nawˬ ngaˬ maˇ heuˆ, ngaˬ maˇ heuˆ hk'e k'o, nawˬ chi teˇ hkui coffee saiˍ shehˍ hpaˇ ve awˬ miˇ ma ceh hpehꞈ chehˇ tuˬ yaˇ tehꞈ Obama chi k'oˆ piˇ ve yoˬ. Oˇ ve teˇ yanˇ Michelle k'oˆ ve, Maˇ heˆ, maˇ heˆ mehˍ, nawˬ k'oˆ ve maˇ heˆ mehˍ. Ngaˬ leh awˬ hk'aˇ leh coffee saiˍ shehˍ hpaˇ chi ve htaꞈ ngaˬ heuˆ a ve hk'e yawˇ chi teˇ hkui yawˇ သမ္မတ hpehꞈ-oˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve. K'oˆ gaˇ ve a, Barack Obama yawˇ Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ ve president lonˉ သမ္မတ lonˉ hpehꞈ ve k'oˆ ve chaw, yawˇ teˇ g'aˇ pa taw maˇ heˆ. Yawˇ hk'awꞈ nawˉ chehˇ leh hk'a dehꞈ kanˍ piˇ ga piˇ g'a ve cheuˬ ve cuˇ yiˍ cawˬ ve Michelle htaꞈ pa taw yoˬ tehꞈ k'oˆ ve, awˬ tehˬ awˬ na kaꞈ cawˇ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Hawˉ hk'aˆ paˍ teˇ g'aˇ awˬ pon awˬ miˇ ma mehˆ k'o yehˬ shehˍ ma teˇ g'aˇ lehˬ, a yeˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ yehˬ k'a teˇ maˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ yehˬ shehˍ ma lehˬ a yeˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Chi pa taw leh G'uiˬsha lehˬ, hawˉ hk'aˆ paˍ teˇ g'aˇ awˬ pon daꞈ ve awˬ bon teˇ ceuˬ ceuˬ dawˇ nyi piˇ a tehꞈ te k'o, daꞈ ve awˬ miˇ ma teˇ g'aˇ htaꞈ ca piˇ a ve ceˇ. Awˬ miˇ ma ca g'a ve teˇ ceuˬ lehˬ, G'uiˬsha ve awˬ bon hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, tawˇ naˉ ve liꞈ awˬ hk'aw lo kaꞈ k'oˆ taˍ ve pa taw, hawˉ hk'aˆ paˍ teˇ g'aˇ awˬ pon uiˍ la tuˬ, mvuh la tuˬ, cheuˬ chehˇ tuˬ awˬ pon, huˉ yeˬ chehˇ tuˬ, chaw chi ma hk'oˆ mehˆ hpfuhˇ hpehꞈ chehˇ tuˬ awˬ pon lehˬ, a yeˇ uiˍ jaˇ ve lehˬ, yehˬ shehˍ ma awˬ miˇ ma hpehꞈ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Tawˇ naˉ ve 14:1 awˬ hk'aw lo cuˇ yiˍ cawˬ ve yaˇ miˇ lehˬ, yehˬ htaꞈ te daꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, cuˇ yiˍ maˇ cawˬ ve yaˇ miˇ teˇ hpaˍ lehˬ, yehˬ htaꞈ te paˆ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Chi ve aˬ htoꞈ ma htaꞈ k'oˆ chehˇ ve le. Yehˬ k'a teˇ maˬ g'a caˇ g'a dawˬ tuˬ, g'a veuꞈ g'a deh tuˬ, shu law shu laˇ tuˬ, uiˍ la mvuh la tuˬ, yehˬ shehˍ hpaˇ kaꞈ shu mehˆ g'uˇ suhˍ lo mehˆ hpfuhˇ cawˬ ve, mehˆ hpfuhˇ g'a ve chaw hpehꞈ leh, kanˉ te kuiˬ hk'aw uiˍ la daꞈ la tuˬ awˬ pon, a shu le a yeˇ uiˍ ve yehˬ shehˍ ma hpehꞈ ve yoˬ. Yehˬ k'a teˇ maˬ awˬ hk'aw lo g'a caˇ g'a dawˬ ve, g'a veuꞈ g'a deh ve teˇ ceuˬ ceuˬ le le hpehꞈ a kaꞈ, teꞈ chiˉ awˬ bon maˇ hpehꞈ la mawˬ luˬ k'ai paˆ k'ai ve k'oˆ la k'o, oˇ ve a shu te ve le. Yehˬ shehˍ ma te ve. Yaꞈ pa taw, yehˬ k'a teˇ maˬ daꞈ la tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, luˬ k'ai tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, te tuˬ ve chaw, yaˇ miˇ ma yehˬ shehˍ ma teˇ g'aˇ ve laꞈ sheh hk'aw cawˬ ve pa taw, yaꞈ nyi awˬ miˇ ma g'a hpehꞈ ve, yehˬ shehˍ ma g'a hpehꞈ ve ngaˬ hui teˇ yaˇ miˇ ma teˇ hpaˍ, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ pehˆ pehˆ taˇ dawˇ. Nawˬ hk'aˬ hk'e ceh cheuˬ ve, nawˬ hk'aˬ hk'e tawˆ e ve chaw k'oˆ ve chaw, nawˬ ve yehˬ aꞈ nyi k'o shiˍ ve yoˬ. Nawˬ ve yehˬ k'a leh nawˬ ve awˬ hpawˇ aꞈ nyi k'o, nawˬ hk'aˬ hk'e ceh ve k'oˆ ve shiˍ hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ leh tcuhˉ kuiˬ maˇ cawˬ leh nawˬ leh lehꞈ htoꞈ maˇ cawˬ ve k'o, nawˬ ve awˬ hpawˇ leh nawˬ ve yehˬ k'a yaˇ k'oˆ ve chi awˬ le hpehꞈ gaˇ ve hk'e hpehꞈ hpu li pehˉ li hpehꞈ leh, maˇ ha lehˬ tuˬ ve, maˇ ha hpu shi peuˬ tuˬ ve shoˉ tuˬ ve laiˉ ceuˬ hpehꞈ la chehˇ tuˬ yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw, nawˬ tcuhˉ kuiˬ maˇ cawˬ ve pa taw, nawˬ cuˇ yiˍ maˇ cawˬ ve pa taw, nawˬ yehˬ k'a te luˬ ve pa taw, yehˬ k'a teˇ maˬ yeˬ hpehꞈ tuˬ awˬ pon a shu te ve le k'o, yehˬ shehˍ ma cuˇ yiˍ cawˬ ve cheuˬ ve yehˬ shehˍ ma teˇ hpaˍ te ve yoˬ ce. Chi pa taw shawˉ naꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo Liꞈ hpu hk'aw lo g'a mawˬ ve cheuˬ ve yaˇ miˇ teˇ g'aˇ leh yawˆ jaˇ ve yaˇ miˇ teˇ g'aˇ, nyiˇ g'aˇ ve awˬ lawn htaꞈ teˇ geh henˇ yuˬ gaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn peuˬ ve teˇ g'aˇ tiˉ k'o awˬ hk'aw leh, Liꞈ hpu hk'aw g'a mawˬ ve, yawˆ jaˇ ve, maˇ cheuˬ ve, haiˬ ve, yaˇ miˇ ma maˇ heˆ k'o yehˬ shehˍ ma teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ ve awˬ lawn awˬ hk'aw g'a mawˬ le k'o, 1 Saˍmo-eˍlaˆ liꞈ ka naˉ ve 18, ka naˉ 20 awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve yoˬ. Yawˇ lehˬ jawˇmawˇ yaˇ miˇ hpehꞈ ve yoˬ. Miˇhkaˍlaˆ meh ve yoˬ. Yawˇ ve awˬ pa lehˬ Sawˉluꞈ meh ve yoˬ. Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ ve awˉ lawˉ peuˇ ve jawˇmawˇ lonˉ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Daˍviˆ Gawˇliˇyaꞈ lonˉ htaꞈ g'aˇ ve, maꞈ yaˇ te tcuh leh cheuˬ jaˇ ve htaꞈ g'a mawˬ htaˇ, yawˇ ve yaˇ miˇ chi Miˇhkaˍlaˆ ve awˬ viˉ ma teˇ g'aˇ htaꞈ piˇ laˇ k'oˆ leh awˬ hk'aw leh, Hpiˇliˇtiˆ chaw ca bawˆ e tcuh ve oˇ kaˬ lo k'awꞈ g'aˇ e laˇ ve pa taw maˇ piˇ gaˇ leh teˇ g'aˇ k'awꞈ heuˆ tcuh ve. Yaꞈ hk'aˇ Miˇhkaˍlaˆ chi Daˍviˆ htaꞈ dawˇ cawˇ jaˇ ve haꞈ jaˇ ve tehꞈ shiˍ laˇ htaˇ, Miˇhkaˍlaˆ htaꞈ Daˍviˆ htaꞈ k'awꞈ heuˆ tcuh ve yoˬ. K'o Miˇhkaˍlaˆ k'oˆ ve chaw Iˉsaˍreˍlaˆ jawˇmawˇ hpehꞈ la tuˬ ve Daˍviˆ ve awˬ miˇ ma hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ Miˇhkaˍlaˆ ve awˬ pa hpehꞈ ve Sawˉluꞈ chaw, Daˍviˆ htaꞈ hkawehˉ leh tiˇ pehˍ tuˬ tiˉ te ve pa taw, Daˍviˆ chi g'a hpaw e ve yoˬ. Daˍviˆ hpaw e ve teˇ yanˇ htaˇ Miˇhkaˍlaˆ chaw, Nawˬ hk'e ngaˬ awˬ hpawˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw nawˬ hk'awꞈ k'ai kaꞈ ngaˬ k'ai tuˬ yoˬ le. Nawˬ paˍ ehˉ k'o ngaˬ paˍ ehˉ tuˬ yoˬ. Nawˬ meuˇ a k'o ngaˬ meuˇ a tuˬ yoˬ. Nawˬ huˉ a k'o ngaˬ huˉ a tuˬ yoˬ. Nawˬ hk'aˬ hk'e hpehꞈ k'oˆ kaꞈ nawˬ paˇ ngaˬ chehˇ a tuˬ yoˬ tehꞈ maˇ k'oˆ law. Daˍviˆ hpaw toˇ e htaˇ yawˇ awˬ hk'aw leh hawˉ yehˬ hk'aw lo awˬ hkiˇ shawˍ leh ceh chehˇ taˍ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Daˍviˆ k'awꞈ la maˇ gaˬ-oˬ le. Venˇ hk'aw k'awꞈ la maˇ hpehꞈ-oˬ. Sawˉluꞈ geh kaꞈ k'awꞈ la maˇ hpehꞈ-oˬ. Oˇ teˇ kaˬ peuˬ teˇ kaˬ chi hk'e te caw toˇ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, Miˇhkaˍlaˆ chi awˬ jawˇmawˇ hawˉ yehˬ hk'aw ceh k'awꞈ chehˇ taˍ leh, aˬ htoꞈ ma k'awꞈ te le k'o, 1 Saˍmo-eˍlaˆ ka naˉ ve 25 ka naˉ 40 awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, awˬ hpawˇ teˇ g'aˇ k'awꞈ heuˆ ve law le. Awˬ hpawˇ teˇ g'aˇ k'awꞈ heuˆ ve chi, awˬ hpawˇ hk'oˆ ka tiꞈ maˇ yeˬ-oˬ le. Awˬ hpawˇ geh tuꞈ hkanˍ kuiˬ kaꞈ maˇ k'ai. Ngaˬ hui laꞈ k'awꞈ toˆ htaˇ k'o, aˬ htoꞈ ma k'oˆ le, paw sha htaˇ, haˍ g'awˇ htaˇ, chehˇ sha htaˇ, naˬ gawˬ htaˇ, daꞈ htaˇ, haiˬ htaˇ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi, Hkriꞈ yaˇ laꞈ k'awꞈ toˆ kuiˬ awˬ hk'aw lo ka tiꞈ te kuiˬ awˬ hk'aw lo keu-a ve. Awˬ lawn k'o, yehˬ k'a teˇ maˬ taˍ k'ai k'oˆ law k'o, paw sha ve teˇ g'aˇ hpuˇ tuˬ maˇ heˆ, haˍ g'awˇ ve kaꞈ g'a hpuˇ tuˬ ve. Awˬ liˇ awˬ hk'aˇ daꞈ ve teˇ cawˬ chehˇ tuˬ maˇ heˆ, maˇ daꞈ ve kaꞈ cawˬ la tuˬ ve. Hk'aˬ htaˇ kaꞈ chehˇ sha ve teˇ cawˬ tuˬ maˇ heˆ, chehˇ haˍ ve kaꞈ awˬ taˍ k'awꞈ gaˬ la tuˬ ve. Chi pa taw leh chehˇ sha kaꞈ, paw sha kaꞈ, daꞈ kaꞈ, haˍ g'awˇ kaꞈ, naˬ gawˬ kaꞈ, haiˬ kaꞈ, hk'aˬ hk'e ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ, maˇ hpaˆ maˇ guiˇ teˇ geh chehˇ tuˬ k'oˆ leh ka tiꞈ te ve. Miˇhkaˍlaˆ chi awˬ chi hk'e maˇ heˆ, Daˍviˆ g'a hpaw toˇ htaˇ maˇ g'aꞈ hpaw yawˇ hk'aw yawˇ chehˇ-a ve. Chi pa taw, awˬ hpawˇ hk'oˆ ka tiꞈ maˇ yeˬ leh awˬ hk'aw leh aˬ htoꞈ ma awˬ hpawˇ teˇ g'aˇ k'awꞈ heuˆ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ Daˍviˆ jawˇmawˇ lonˉ k'awꞈ hpehꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, 2 Saˍmo-eˍlaˆ liꞈ ka naˉ ve 3, 13 awˬ hk'aw lo, Sawˉluꞈ suh peuˬ hk'awꞈ nawˉ Daˍviˆ jawˇmawˇ lonˉ k'awꞈ hpehꞈ la htaˇ, Daˍviˆ chi awˬ hk'aw leh Miˇhkaˍlaˆ htaꞈ k'awꞈ kuˬ leh jawˇmawˇ miˇ ma k'awꞈ te tcuh ve yoˬ. Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ ve maꞈ poˍ lonˉ Aˍbaˍnaˍ chi awˬ hk'aw leh Miˇhkaˍlaˆ htaꞈ shiˍ veu laˇ leh, Daˍviˆ geh k'awꞈ k'awꞈ la ve yoˬ. Oˇ ve htaꞈ Daˍviˆ ha leh k'a kuˬ hk'awꞈ ve, ha leh k'a k'awꞈ haꞈ yuˬ piˇ ve yoˬ. Chi pa taw Miˇhkaˍlaˆ lehˬ, Daˍviˆ miˇ ma hpehꞈ-a ve teˇ pawˆ ka tiꞈ maˇ yeˬ leh, shu miˇ ma k'awꞈ hpehꞈ ve teˇ pawˆ Daˍviˆ k'awꞈ kuˬ hk'awꞈ piˇ pa taw, Daˍviˆ miˇ ma k'awꞈ hpehꞈ leh, hawˉ yehˬ hk'aw lo g'a chehˇ-a ve yoˬ. Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ jawˇmawˇ lonˉ ve jawˇmawˇ ma hpehꞈ-oˬ. Teˇ naꞈ htaˇ lehˬ, jawˇmawˇ yaˇ miˇ ceh teˇ hkawˇ jawˇmawˇ ma hpehꞈ-oˬ. Chi hk'e ve kaꞈ aˬ htoꞈ ma k'awꞈ te le k'o, 2 Saˍmo-eˍlaˆ liꞈ ka naˉ ve 6 ka naˉ 16 awˬ hk'aw lo, Daˍviˆ lehˬ hawˉ yehˬ hk'aw lo chehˇ-a htaˇ, ka tiꞈ shaˉ caˆ taˇ k'oˍ chi, aˉ poꞈ k'o hk'aw ceh te leh awˬ hk'aw leh, shu geh chehˇ-a ve naˉ, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ hk'aw lo maˇ gaˬ la sheˍ. Chi pa taw Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ lo G'uiˬsha ve ka tiꞈ shaˉ caˆ taˇ k'oˍ htaꞈ ca taˇ hk'awꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, Daˍviˆ chi jawˇmawˇ ve veuꞈ k'aˇ hk'a peu-eˬ k'ehˆ baˬ leh le, cawˬ cehˬ nyi hawˇ beh g'a hpeh g'a ve ceh hpaˇ cehˬ ehˉ ceh hpehˇ leh, le ka tiꞈ shaˉ caˆ taˇ k'oˍ g'uˇ suhˍ lo liꞈ hkawˇ k'a leh pawehˇ te leh k'aˍ hk'eˆ leh loꞈ la chehˇ ve. Oˇ ve htaꞈ Miˇhkaˍlaˆ cawˬ nyi leh, po htoˇ po htoˇ Iˉsaˍreˍlaˆ jawˇmawˇ lonˉ te ve ceˇ chaꞈ naˬ jaˇ k'oˆ ve le. Yaˇ miˇ ma chi ma ma mehˆ g'uˇ suhˍ k'oˆ nyiˇ te leh pawehˇ te ve chaꞈ naˬ jaˇ k'oˆ ve Miˇhkaˍlaˆ chi. Oˇ hk'e te ve pa taw awˬ hk'aw leh Daˍviˆ chi, nawˬ hk'aˬ hk'e k'oˆ yaꞈ piˇ, ngaˬ ve G'uiˬsha htaꞈ ngaˬ chiˇ mvuh ve, awˬ miˇ ma htaꞈ deˇ piˇ ve hk'e Miˇhkaˍlaˆ chi yawˇ a shaꞈ teꞈ ve teˇ co-e yaˇ maˇ cawˬ puiˉ-oˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. K'oˆ gaˇ ve Miˇhkaˍlaˆ chi cuˇ yiˍ cawˬ ve yehˬ shehˍ ma maˇ heˆ. Cuˇ yiˍ maˇ cawˬ ve yehˬ k'a htaꞈ te luˬ ve yehˬ shehˍ ma hpehꞈ ve. Awˬ lawn k'o, awˬ hpawˇ geh teˇ geh haˍ kaꞈ sha kaꞈ yawˇ hkanˍ yuˬ maˇ g'a. Awˬ hk'oˆ awˬ hpawˇ teˇ g'aˇ k'awꞈ heuˆ ve, k'awꞈ heuˆ ve k'oˆ k'o, yawˇ jawˇmawˇ Daˍviˆ chi yawˇ teˇ pawˆ k'awꞈ kuˬ hk'awꞈ piˇ-oˬ kaꞈ, awˬ hpawˇ htaꞈ maˇ taˍ uiˍ maˇ yawˆ yan le. Awˬ hpawˇ htaꞈ taˍ uiˍ miˬ g'a maˇ shiˍ, awˬ hpawˇ htaꞈ yawˆ yan miˬ maˇ shiˍ le. Sawˉluꞈ awˬ hiˉ awˬ hiˉ Daˍviˆ awˬ meuˍ awˬ meuˍ tiˇ pehˍ ve k'oˆ leh awˬ hk'aw leh, Iˉsaˍreˍlaˆ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ ceh maˇ maˇ kuˬ ve k'oˆ gaˇ ve awˬ Daˍviˆ aꞈ, Iˉsaˍreˍlaˆ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hk'e ceh chiˇ mvuh chehˇ ve, taˍ uiˍ chehˇ ve. Hk'e kaꞈ Miˇhkaˍlaˆ chi awˬ hpawˇ htaꞈ maˇ taˍ uiˍ. Chi pa taw cuˇ yiˍ maˇ cawˬ ve, yawˆ jaˇ ve yaˇ miˇ ma teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui yehˬ shehˍ ma teˇ hpaˍ, a shu yawˇ ve awˬ hpawˇ geh haˍ kaꞈ sha kaꞈ maˇ hkanˍ yuˬ g'a ve, yehˬ k'a awˬ hk'oˆ ka tiꞈ maˇ yeˬ, yehˬ k'a awˬ suhˉ k'awꞈ ca ve, awˬ hpawˇ venˇbaˆ hpehˇ laˇ-oˬ leh awˬ hpawˇ geh g'a chehˇ-oˬ ve kaꞈ, awˬ hpawˇ awˬ hk'oˆ maˇ taˍ uiˍ ve, maˇ yawˆ yan ve, maˇ shawˍ maˇ caˆ te ve yaˇ miˇ ma teˇ hpaˍ lehˬ, haiˬ ve yaˇ miˇ yoˬ. Yehˬ k'a htaꞈ te luˬ ve yaˇ miˇ yoˬ. Tcuhˉ kuiˬ maˇ cawˬ ve yaˇ miˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi hk'e le ve yaˇ miˇ ngaˬ hui hpehꞈ chehˇ leh naˍ, chi hk'e le maˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon k'ai ve cuˇ yiˍ cawˬ ve, cheuˬ ve yaˇ miˇ kaꞈ cawˬ ve yoˬ. Oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui henˇ yuˬ tuˬ loˍ ve, chi pa taw Liꞈ hpu hk'aw lo g'a mawˬ ve cuˇ yiˍ cawˬ ve, chehˇ puiˉ cawˬ puiˉ ve, taˍ uiˍ yawˆ yan ve htaꞈ g'a ve yaˇ miˇ ma g'a k'oˆ k'o, Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ 16 awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve Saˍraˇ hpehꞈ ve yoˬ. Saˍraˇ, Aˍbraˍhanˍ ve miˇ ma Saˍraˇ hpehꞈ ve yoˬ. Aˍbraˍhanˍ ve awˬ miˇ ma kaꞈ hpehꞈ ve, awˬ nyi ma kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Htaꞈ pa taw awˬ nyi ma hpehꞈ-oˬ. Aˍbraˍhanˍ ve awˬ pa chi awˬ e suh leh awˬ miˇ ma teˇ g'aˇ k'awꞈ heuˆ htaˇ, awˬ miˇ ma oˇ ve geh paˇ laˬ ve chaw Saˍraˇ hpehꞈ ve. Chi pa taw Saˍraˇ chi lehˬ, Aˍbraˍhanˍ awˬ pon yuˬ law k'o, yawˇ awˬ pa ve awˬ miˇ ma ve yaˇ hpehꞈ pa taw, yawˇ ve awˬ nyi ma kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ k'awꞈ heuˆ-a ve pa taw, yawˇ ve awˬ miˇ ma kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Saˍraˇ ve awˬ lawn Liꞈ hpu hk'aw lo 47 pawˆ hk'a gaˬ yawˇ ve awˬ lawn bvuhꞈ taˍ laˇ ve yoˬ. K'o, yawˇ ve awˬ lawn bvuhꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo yawˇ htaꞈ taˍ uiˍ ve yawˆ yan ve chiˇ mvuh ve hkawˇ tiˉ yaw taˍ ve yoˬ. K'o, Saˍraˇ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve daꞈ jaˇ ve shehˆ maˍ cawˬ ve chi aˬ htoꞈ ma le k'o, Heˍbrehˇ liꞈ 11, awˬ tawehˉ 11 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Saˍraˇ htawˇ yonˍ ve htaꞈ pa taw, yaˇ hu ve awˬ yanˇ leh peuˬ htawˇ, yawˇ yaˇ hu g'a ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, ka tiꞈ piˇ shehˍ hpaˇ lehˬ ka tiꞈ yeˬ ve yoˬ tehꞈ yawˇ dawˇ taˍ ve yoˬ. G'uiˬsha ka tiꞈ piˇ laˇ ve G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ ve yaˇ miˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve. Hk'aˬ hk'e taw taw le k'o, yawˇ leh Aˍbraˍhanˍ heuˆ daꞈ leh G'uiˬsha kuˬ la htaˇ, yawˇ ve a shaꞈ 65 hk'awꞈ gaˬ peuˬ. Hk'e kaꞈ awˬ shehˍ ma daꞈ chehˇ sheˍ. Yaꞈ hk'aˇ hk'aˬ hk'e htaˇ hehꞈ ca cawˬ la le k'o, a shaꞈ 90 hk'awꞈ gaˬ htaˇ hehꞈ G'uiˬsha k'oˆ-a ve tawˇ hkawˇ ca biˇ la ve, Iˉcaˆ htaꞈ paw la ve, oˇ ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ yaˇ hu yaˇ leh ve ponˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ, Saˍraˇ chi G'uiˬsha htaꞈ yonˍ chehˇ sheˍ. Mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ laˬ leh, neˇ hk'awꞈ chi teˇ yanˇ gaˬ k'o, nawˬ yaˇ teˇ g'aˇ g'a chehˇ-a tuˬ yoˬ k'oˆ htaˇ, Saˍraˇ hk'aˬ hk'e dawˇ le. Yaˇ hu yaˇ leh-oˬ ve ngaˬ hk'e le ve chaw leh-aˬ, a shaꞈ mawˇ jaˇ-oˬ ve chaw mawˇ kuˬ lonˉ naˉ Aˍbraˍhanˍ teˇ ha gaˬ-oˬ ve, chaw mawˇ kuˬ lonˉ geh lo yaˇ k'awꞈ paw la tuˬ ve ceˇ g'uiˬ yawˬ jaˇ k'oˆ ve. Chi pa taw leh, yehˬ hk'awꞈ nawˉ ceˇ yehˬ miˉ jehˬ awˬ vaꞈ leh htaꞈ ma te g'uiˬ chehˇ ve le. Awˬ tehˬ awˬ na neˇ hk'awꞈ chi teˇ yanˇ k'o hpehꞈ la tuˬ mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ k'oˆ piˇ taˍ ve k'o, k'oˆ gaˇ ve Saˍraˇ chi G'uiˬsha ka tiꞈ piˇ-a ve htaꞈ yonˍ ve awˬ hk'aw lo dawˇ law chehˇ ve yoˬ k'oˆ ve Liꞈ hpu hk'aw hk'a dehꞈ maˍ laˇ ve pa taw, taˍ uiˍ ve yawˆ yan keunˍ ve cuˇ yiˍ cawˬ ve yaˇ miˇ k'oˆ ve chi, G'uiˬsha htaꞈ kawˆ puiˉ yawˆ yan puiˉ leh G'uiˬsha ve ka tiꞈ htaꞈ yonˍ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ ve yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ k'o, awˬ hpawˇ htaꞈ yawˆ yan puiˉ ve, awˬ hpawˇ hkawˇ na yuˬ puiˉ ve yaˇ miˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ sheh htaˇ g'aw k'ai taˍ ve 1 Peˍtruˆ ka naˉ 3 ka naˉ 5 leh 7 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Saˍraˇ ve awˬ lawn bvuhꞈ laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. K'o k'o, awˬ hpawˇ uˉ peunˍ laˇ ve hawˉ lo chehˇ leh awˬ hpawˇ hkawˇ na yuˬ leh awˬ hpawˇ htaꞈ yawˆ yan ve k'o, hk'aˬ hk'e ceh ceh le k'o, Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ 12 ka naˉ 11 awˬ hk'aw lo gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, Aˍbraˍhanˍ lehˬ Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ lo gaˬ la ve, yaꞈ hk'aˇ meuꞈ ve kaˇ ve g'a hpawˇ Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ lo hpaw-e htaˇ, Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ lo gaˬ leh Hpaˍrawˇ jawˇmawˇ chi awˬ hk'aw leh Saˍraˇ htaꞈ dawˇ cawˇ, Saˍraˇ chi daꞈ jaˇ ve pa taw yawˇ htaꞈ heuˆ gaˇ k'o, Saˍraˇ ve awˬ hpawˇ k'oˆ k'o tiˇ pehˍ la dawˇ leh awˬ nyi ma k'oˆ leh heˍ tcuh ve, Eˇjiˇtuꞈ jawˇmawˇ kaꞈ Saˍraˇ htaꞈ liꞈ heuˆ leh yawˇ geh zuhꞈ tuˬ te ve, yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha a hkaw anˬ maˇ piˇ k'oˆ leh liꞈ hk'aw hpu hk'aw bvuhꞈ ve le. Chi Aˍbraˍhanˍ ve miˇ ma tehꞈ k'oˆ ve, Aˍbraˍhanˍ oˇ kaˬ lo hpu shi mawˇ jeˬ ciˇ caˬ teˇ hpaˍ hk'a biˇ g'a leh k'awꞈ la ve k'o, k'oˆ gaˇ ve, Ngaˬ ve a shaꞈ g'a ponˬ tuˬ nawˬ htaꞈ ngaˬ ve awˬ nyi ma tehꞈ k'oˆ piˇ mehˍ k'oˆ htaˇ, eˬ k'oˆ ve, awˬ hpawˇ k'oˆ k'o, eˬ k'oˆ ve le. Nehˬ maˇ chi hkui ca dawˇ nyi k'o ca te tuˬ maˇ heˆ naˉ. Hk'e yawˇ miˇ ma te-a ve, hk'e yawˇ suh la dawˇ leh ngaˬ shu geh k'awꞈ caꞈ keu laˇ ve chaw hk'e maˇ te laˇ cawˇ tehꞈ yaꞈ nyi awˬ co ngaˬ hui hk'e te dawˇ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ Saˍraˇ chi awˬ hpawˇ k'oˆ ve hkawˇ htaꞈ eˬ hk'a dehꞈ na yuˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw awˬ na lo k'oˆ-a ve, G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve cawˬ ve, G'uiˬsha a hkaw anˬ maˇ piˇ k'o maˇ hpehꞈ g'a k'oˆ ve chi htaꞈ yonˍ ve, yaꞈ hk'aˇ awˬ hpawˇ k'oˆ piˇ, awˬ hpawˇ k'oˆ piˇ-a ve maˇ cawˇ kaꞈ, eˬ k'oˆ leh hk'a dehꞈ yonˍ piˇ ve le. Hpaˍrawˇ jawˇmawˇ shiˍ k'ai ve htaꞈ g'a hkanˍ taˍ ve yoˬ. Awˬ hk'oˆ kaꞈ le, awˬ hpawˇ htaꞈ htoꞈ ma k'oˆ le, tawˇ pa haˉ te k'o Saˍraˇ lehˬ Aˍbraˍhanˍ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh yawˇ htaꞈ jawˇmawˇ tehꞈ k'oˆ ve. Jawˇmawˇ k'oˆ ve chi uˉ peunˍ paˍ jawˇmawˇ k'oˆ mehˆ, ngaˬ ve awˬ shehˍ hpaˇ, သခင် le ngaˬ ve awˬ shehˍ hpaˇ-oˬ k'oˆ ve naˉ, ngaˬ ve a shaꞈ teꞈ ve k'oˆ ve chi, ngaˬ ve awˬ shehˍ hpaˇ k'oˆ chi nawˬ yoˬ, ngaˬ ve yehˬ shehˍ hpaˇ k'oˆ ve nawˬ yoˬ. Chi pa taw nawˬ uˉ peunˍ ve hawˉ ngaˬ chehˇ ve yoˬ, nawˬ ve hkawˇ htaꞈ ngaˬ na ve yoˬ k'oˆ ve chi Saˍraˇ awˬ hk'aw lo cawˬ ve pa taw, Saˍraˇ lehˬ awˬ hpawˇ hkawˇ na yuˬ puiˉ jaˇ ve awˬ hpawˇ uˉ peunˍ hawˉ lo hk'a dehꞈ chehˇ ve, hiˉ yuˬ tuˬ cawˬ jaˇ ve yaˇ miˇ ma teˇ g'aˇ hpehꞈ ve. K'oˆ gaˇ ve awˬ hpawˇ htaꞈ taˍ uiˍ ve, awˬ hpawˇ htaꞈ yawˆ yan ve, awˬ hpawˇ htaꞈ chehˇ kuiˬ piˇ ve, awˬ hpawˇ awˬ pon dawˇ nyi piˇ puiˉ ve, awˬ hpawˇ g'a ponˬ tuˬ awˬ pon yawˇ awˬ to maˇ hkawˇ k'o a niˇ naˍ hkanˍ ve, yawˇ hkeuꞈ ve haˍ ve naˬ ve htaꞈ hkanˍ yuˬ puiˉ ve, chi hk'e le ve yaˇ miˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Shehˆ ma teˇ maˬ Saˍraˆ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve chi awˬ hk'aw leh, awˬ hpawˇ geh tawˇ maˇ g'awˬ daꞈ, tawˇ maˇ shaˍ daꞈ. Awˬ hpawˇ teˇ hkawˇ k'o yawˇ teˇ hkawˇ maˇ k'oˆ le. Awˬ hpawˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ piˇ kaꞈ awˬ hpawˇ hkawˇ maˇ g'awˬ hk'aˆ, tawˇ maˇ shaˍ maˇ g'awˬ daꞈ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ heuˆ gaˇ ve hpehꞈ gaˇ ve htaꞈ yuˬ law k'o, awˬ hpawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ leh te tcuh ve, k'oˆ gaˇ ve awˬ hpawˇ miˇ ma awˬ kaˬ lo teˇ g'aˇ hkawˇ teˇ g'aˇ na leh, teˇ g'aˇ a loˍ teˇ g'aˇ g'aꞈ te piˇ ve, hk'aˬ hk'e le k'oˆ k'o, ngaˬ yaˇ paw tuˬ ve G'uiˬsha a hkaw-anˬ maˇ piˇ laˇ ve hkawˇ chi pa taw, ngaˬ ve awˬ ceˬ maˇ Haˍgaˍraˆ kaꞈ yawˇ geh paw la k'o ngaˬ yaˇ hk'e ve yoˬ pa taw Haˍgaˍraˆ heuˆ k'oˆ ve, Aˍbraˍhanˍ Haˍgaˍraˆ heuˆ ve yoˬ. Yawˇ geh chehˇ ve yoˬ. Iˉsaˍmeˍlaˆ paw la ve le. Yaˇ hu laˇ htaˇ awˬ shehˍ ma maˇ shawˍ maˇ caˆ te piˇ ve, nawˬ yawˇ ngaˬ maˇ shawˍ maˇ caˆ te laˇ ve, nawˬ ve nawˬ awˬ ceˬ maˇ yoˬ, nawˬ teˇ g'aˇ hk'e teˇ g'aˇ g'aꞈ k'oˍ piˇ ve teˇ pawˆ k'awꞈ k'awꞈ la ve, teˇ pawˆ hk'awꞈ nawˉ gaˬ leh Iˉcaˆ k'awꞈ paw la ve, Iˉcaˆ k'awꞈ paw la ve, Haˍgaˍraˆ ve yaˇ Iˉsaˍmeˍlaˆ geh teˇ geh le, Iˉsaˍmeˍlaˆ chi Iˉcaˆ g'a lehꞈ piˇ ve hk'e ve g'a mawˬ htaˇ Saˍraˆ chi awˬ hkanˍ maˇ g'a leh yawˇ haˉ g'aꞈ k'oˍ k'oˆ ve, nawˬ ve awˬ ceˬ maˇ yoˬ, nawˬ laꞈ sheh hk'aw cawˬ ve yoˬ k'oˆ leh, Aˍbraˍhanˍ chi awˬ hk'aw leh piˉ laˬ hk'oˆ yawˇ ve yaˇ htaꞈ chiˇ taˆ leh yawˇ ve awˬ miˇ ma Haˍgaˍraˆ htaꞈ le k'ai peu ve yoˬ k'oˆ ve g'a mawˬ. K'oˆ gaˇ ve a, Haˍgaˍraˆ kaꞈ yawˇ miˇ ma yoˬ. Iˉsaˍmeˍlaˆ kaꞈ Aˍbraˍhanˍ yawˇ ve yaˇ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ ve awˬ miˇ ma G'uiˬsha ka tiꞈ piˇ laˇ ve Saˍraˆ k'oˆ laˇ ve hkawˇ htaꞈ Aˍbraˍhanˍ kaꞈ hk'a dehꞈ na yuˬ leh g'aꞈ te piˇ ve. K'o Saˍraˆ kaꞈ Aˍbraˍhanˍ k'oˆ laˇ ve hkawˇ hk'a dehꞈ na yuˬ leh g'aꞈ te piˇ ve, tawˇ maˇ shaˍ daꞈ, tawˇ maˇ g'awˬ daꞈ, tawˇ maˇ tzuhˇ daꞈ, hteˇ k'oˆ k'o maˇ g'a maˇ deˇ daꞈ, teˇ geh jehˬ daꞈ leh hpehꞈ cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ lawˬ ve yoˬ. Lawˬ daꞈ ve, ngaˬ chi ve heuˆ gaˇ nawˬ piˇ laˇ g'a laˇ, ngaˬ chi ve teˇ g'aˇ nawˬ te laˇ g'a laˇ le, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ le te laˇ g'a tuˬ ve a hkaw-anˬ lawˬ ve hk'e yawˆ yan ve awˬ hk'aw lo naꞈ uˉ te daꞈ ve, aoˉ daꞈ jaˇ ve yehˬ k'a teˇ maˬ hpehꞈ ve k'oˆ ve chi cawˬ kaˬ lo g'a mawˬ ve pa taw, ngaˬ hui yaˇ miˇ ma teˇ hpaˍ Saˍraˆ hk'e le ve yaˇ miˇ hpehꞈ k'o lehˬ, yehˬ k'a chi ve leuˉ leh uiˍ la daꞈ la tuˬ, leuˉ leh uiˍ la mvuh la tuˬ, leuˉ leh paw la sha la tuˬ awˬ hk'aˇ cawˬ ve yoˬ. Tawˇ naˉ liꞈ ka naˉ ve 31, ka naˉ 10 leh 31 awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, Kaiˍ ve yaˇ miˇ k'oˆ ve awˬ lawn teˇ maˬ bvuhꞈ laˇ ve, jawˇmawˇ Sawˉlaꞈmonˍ bvuhꞈ ve tehꞈ g'a shiˍ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Sawˉlaꞈmonˍ htaꞈ Leˍmuˍeˍlaˆ tehꞈ k'oˆ ve law le chi, aˉ hk'aw lo yaˇ gaˇ hkawˇ hpehꞈ kaꞈ hpehꞈ tuˬ yoˬ le, aˉ hk'aw lo kuˬ ve tawˇ hkawˇ kaꞈ hpehꞈ kaꞈ hpehꞈ tuˬ yoˬ. Yeˍdiˍdiˆ tehꞈ kaꞈ k'oˆ ve law le, Yeˍdiˍdiˆ tehꞈ kaꞈ k'oˆ ve, Leˍmuˍeˍlaˆ tehꞈ kaꞈ k'oˆ ve, Sawˉlaꞈmonˍ htaꞈ k'oˆ ve, k'o Sawˉlaꞈmonˍ chi awˬ miˇ ma 700 g'aˇ cawˬ leh, le awˬ miˇ ma i kaꞈ 300 g'aˇ cawˬ ve k'o, yaˇ miˇ ma, awˬ miˇ ma chi teˇ hpaˍ awˬ hk'oˆ kaꞈ Sheˍbaˆ jawˇmawˇ ma hk'e ve awˬ kaˍ awˬ nu cuˇ yiˍ cawˬ ve yaˇ miˇ ma laiˉ g'aˇ htaꞈ yawˇ mawˬ jaw ve pa taw, yaˇ miˇ ma teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ awˬ hk'aw lo daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ dawˇ mawˬ taˍ leh, chi teˇ g'aˇ geh cawˬ ve daꞈ jaˇ ve, oˇ ve teˇ g'aˇ geh cawˬ ve daꞈ jaˇ ve hk'a peu-eˬ yoˬ leh, yaˇ miˇ ma teˇ g'aˇ tiˉ awˬ hk'aw lo cawˬ tuˬ awˬ pon cawˬ ve hk'e le te leh, yawˇ chi Kaiˍ ve yaˇ miˇ ve awˬ lawn htaꞈ bvuhꞈ a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, oˇ Kaiˍ ve yaˇ miˇ chi awˬ tehˬ awˬ na miˬguiˬ hk'oˆ cawˬ tuˬ ve heˆ laˇ. Caˇ cawˬ tuˬ haˍ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ maˇ cawˬ leh laˇ k'o maˇ heˆ. Liꞈ hpu hk'aw Kaiˍ ve yaˇ miˇ awˬ hk'aw lo yawˇ te ve k'oˆ a ve k'o chi yawˇ awˬ tehˬ awˬ na maˇ heˆ leh laˇ. Awˬ tehˬ awˬ na yaˇ miˇ ma teˇ hpaˍ te g'a ve kanˉ hpehꞈ ve yoˬ. Te haˍ ve hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ oˇ teˇ g'aˇ geh daꞈ jaˇ ve, chi teˇ g'aˇ geh daꞈ jaˇ ve hk'a peu-eˬ pawˇ leh, yaˇ miˇ ma hk'a peu-eˬ hk'oˆ yaˇ miˇ hk'oˆ yaˇ miˇ naˉ, suhˉ ve hk'oˆ suhˉ ve k'oˆ ve hk'e le, yaˇ miˇ hk'oˆ yaˇ miˇ k'oˆ ve chi Kaiˍ ve yaˇ miˇ a k'oˆ ve, yaˇ miˇ ma hk'a teˇ g'aˇ awˬ hk'aw lo hk'a hpehꞈ ve, hk'a cheuˬ ve, hk'a daꞈ ve, hk'a puiˉ ve, hk'a peu-eˬ shaw keu a piˇ ve, awˬ lawn chi ve htaꞈ g'a g'aw g'a henˇ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ teˇ maˬ dawˇ nawˇ ve chaw, yaꞈ nyi ngaˬ hui cawˇ shehˍ ma k'oˆ ve lawˇ naˉ, naga dragon k'oˆ ve le, dragon k'oˆ ve, dragon tehꞈ k'oˆ ve lawˇ le, cawˇ shehˍ ma tehꞈ k'oˆ chehˇ lawˇ chi ve, maˇ chaw te k'o teˇ ceuˬ, htaiˇ chaw te k'o teˇ ceuˬ, hehˆ paˍ te k'o teˇ ceuˬ, kaˇ laˇ hpu te k'o teˇ ceuˬ, maˇ shuˍ daꞈ. Htaꞈ pa taw maˇ shuˍ daꞈ leh awˬ tehˬ awˬ na kaꞈ maˇ cawˬ ve, to nuˇ to shaˆ teˇ ceuˬ yoˬ. Lawˇ k'oˆ ve chaw awˬ tehˬ awˬ na maˇ cawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ le, yawˇ ve laꞈ shiˍ k'uˉ chaw aˉ ceˬ ve laꞈ shiˍ k'uˉ hk'e hpehꞈ ve le, yawˇ ve mawꞈ k'aw mehˆ hpfuhˇ chaw laˇ hk'e le hpehꞈ ve, yawˇ na k'aˍ pui hk'oˆ lo awˬ hkawꞈ lonˉ nyi maˬ cawˬ ve awˬ hk'aw leh hkuiˉ zuhˬ hkaw hk'e le hpehꞈ ve, yawˇ ve awˬ guiˬ k'uˉ awˬ shehˆ chi awˬ hk'aw leh le ngaˇ shehˆ hk'e le hpehꞈ leh, yawˇ ve awˬ to hk'aw leh vuiˬ hk'e le hpehꞈ ve le, kaˇ laˇ hpu ve dragon lawˇ k'o, tawˍ laꞈ k'uˉ teˇ hpaˍ kaꞈ k'awꞈ te keu a ve le. K'o hkui sheh laꞈ sheh teˇ hpaˍ te leh, to nuˇ to shaˆ awˬ hk'aw lo chi aꞈ kehˉ awˬ g'aˇ uiˍ ve a shu cawˬ tuˬ le. To nuˇ to shaˆ awˬ hk'aw lo hk'a daꞈ ve, hk'a cheuˬ ve, hk'a hehˇ ve, hk'a peu-eˬ ve awˬ hoꞈ ha htaꞈ yuˬ keu leh pawˇ leh te a ve pa taw, naga tehꞈ k'oˆ ve dragon chi, lawˇ chi ve lehˬ, to nuˇ to shaˆ hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Yawˇ mehˆ shiˍ ceh nyi a laˇ kaꞈ le, aˬ miˍ toꞈ la ve mawꞈ k'aw hk'aw kuˬ heuˉ a laˇ kaꞈ aˬ miˍ shaˉ tawˆ la leh toꞈ baˬ peuˬ la ve k'oˆ ve kanˇ paˆ cawˬ ve k'oˆ ve chi, awˬ tehˬ awˬ na to nuˇ to shaˆ chi hk'e cawˬ ve laˇ k'o, G'uiˬsha hpanˍ ve hk'aw maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ to nuˇ shaˆ hk'a peu-eˬ hk'aw shu aꞈ kehˉ awˬ g'aˇ uiˍ jaˇ ve k'o, chi ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve tehˆ maˍ tuˬ awˬ pon cawˬ la ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve tehꞈ bvuhꞈ laˇ ve g'a g'aw ve hk'e, yaꞈ nyi a k'ai ve yaˇ miˇ k'oˆ laˇ k'o, yaˇ miˇ ma teˇ g'aˇ yehˬ shehˍ ma teˇ g'aˇ k'o, hk'a cawˬ ve hk'a daꞈ ve hk'a peu-eˬ bvuhꞈ ve chi pa taw ngaˬ awˬ lawn chi Liꞈ hpu aꞈ maˇ g'aw le yaꞈ shawˉ. Ngaˬ hui k'ai ve yaˇ miˇ ve awˬ lawn teˇ maˬ teˇ maˬ k'awꞈ g'aw leh dawˇ nyi nyi. Yaˇ miˇ ma teˇ hpaˍ hk'aw lo chi ve teˇ hpaˍ g'a cawˬ ve yoˬ. Chi hk'e te cawˬ htaˇ, cuˇ yiˍ cawˬ ve yehˬ shehˍ ma, cheuˬ ve yehˬ shehˍ ma, k'ai ve yaˇ miˇ tehꞈ k'oˆ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, G'uiˬsha yehˇ taˉ ve yaˇ miˇ teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo nyi k'o, G'uiˬsha htaꞈ kawˆ puiˉ, yonˍ puiˉ, g'aˇ va puiˉ jaˇ ve yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yawˇ hui teˇ hpaˍ lehˬ, G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve ceh tiˉ maˇ heˆ sheˍ. A shu yawˇ awˬ hpawˇ uˉ peunˍ laˇ ve hawˉ kaꞈ chehˇ leh, a shu yawˇ ve awˬ hpawˇ ve hkawˇ htaꞈ kaꞈ hk'a dehꞈ na yuˬ ve hk'e le, a shu yawˇ ve awˬ hpawˇ htaꞈ kaꞈ yawˆ yan puiˉ jaˇ ve yoˬ. A shu yawˇ ve yehˬ k'a luˬ tuˬ paˆ tuˬ maˇ te, yehˬ k'a maˇ luˬ maˇ paˆ gaˇ ve pa taw, yawˇ awˬ to hk'a dehꞈ awˬ g'aˇ yuˬ leh gu kawˍ ve awˬ hk'aw lo coˇ caˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi ve lehˬ, aˬ htoꞈ ma ve yaˇ miˇ ma ve awˬ hkiˇ awˬ ngaˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yaˇ miˇ ma awˬ hkiˇ awˬ ngaˇ daꞈ jaˇ k'oˆ ve lehˬ, mehˆ hpfuhˇ le, mehˆ tcuhˆ naˍ hk'awˇ mehˆ shiˍ le, mehˆ hpfuhˇ diˬ awˬ hoꞈ ha teˇ hpaˍ leh awˬ to le shawehˇ ve le, aˉ poꞈ k'oˍ shiˍ hk'e le ve pehˇ tuˬ hk'e le ve awˬ hoꞈ ha k'oˆ ve maˇ heˆ. Yaˇ miˇ ma teˇ g'aˇ daꞈ jaˇ k'oˆ ve lehˬ, hk'aˬ hk'e le ve le, yaˇ miˇ ma daꞈ jaˇ k'oˆ ve lehˬ, G'uiˬsha htaꞈ yonˍ puiˉ jaˇ ve le, awˬ hpawˇ hkawˇ na puiˉ jaˇ ve, awˬ hpawˇ htaꞈ yawˆ yan puiˉ jaˇ ve le, awˬ hpawˇ htaꞈ taˍ uiˍ puiˉ ve, yehˬ k'a htaꞈ daꞈ la tuˬ awˬ pon te ve, chi ve lehˬ yaˇ miˇ ma teˇ g'aˇ ve awˬ tehˬ awˬ na ve awˬ hkiˇ yoˬ. Chi ve maˇ cawˬ leh awˬ htaꞈ hpawˇ awˬ guiˬ k'oˆ hk'oˆ lo daꞈ a tehꞈ dawˇ ve hk'a peu-eˬ lehˬ, a hk'e liˇ hpehꞈ ve yoˬ, awˬ bon maˇ cawˬ le. Chi pa taw ngaˬ hui yaˇ miˇ ma teˇ hpaˍ, yehˬ shehˍ ma teˇ hpaˍ cuˇ yiˍ cawˬ ve cheuˬ ve yaˇ miˇ ma hpehꞈ tuˬ ve a hkaw-anˬ G'uiˬsha piˇ a ve yoˬ. Liꞈ hpu hk'aw hk'a dehꞈ cawˬ ve chi pa taw, haiˬ ve yaˇ miˇ ma taˇ te loˬ le. Cuˇ yiˍ cawˬ ve cheuˬ ve G'uiˬsha ve yehˬ k'a yeˬ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ yeˬ tuˬ awˬ pon, yehˬ k'a awˬ hk'aw lo a yeˇ uiˍ jaˇ ve le, yehˬ k'a htaꞈ k'awꞈ gu kawˍ ve, yehˬ k'a daꞈ tuˬ te ve lehˬ, yaˇ miˇ ma hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nawˇ taˍ leh, nawˬ ve yehˬ k'a nyi k'o, nawˬ hk'aˬ ma cheuˬ ve htaꞈ, nawˬ hk'aˬ ma daꞈ ve htaꞈ shu mawˬ piˇ-oˆ. Nawˬ ve awˬ hpawˇ leh nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ htaꞈ nyi leh, nawˬ hk'aˬ ma cheuˬ leh nawˬ hk'aˬ ma daꞈ ve htaꞈ nyi mawˬ piˇ-oˆ. Oˇ ve lehˬ, nawˬ te ve taˇ heꞈ awˬ hk'aw lo cawˬ ve yoˬ. Oˇ ve htaꞈ k'ai ve yaˇ miˇ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Yaꞈ pa taw cuˇ yiˍ cawˬ ve cheuˬ ve yehˬ shehˍ ma oˇ ve chaw k'ai ve yaˇ miˇ aꞈ k'oˆ ve yoˬ mehˍ. Hpehꞈ la tuˬ teˇ g'aˇ le le kaꞈ coˇ caˇ sheˍ. Teˇ geh bon lawˬ veuˬ. Ha pehˇ uiˍ leh ha k'aˉ puiˉ jaˇ ve ngaˬ hui ve peu kuiˬ g'aˇ va kuiˬ mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ pa taw teˇ haˉ maˇ gawˬ lehˬ g'a zuhꞈ g'a g'a jehˇ ve awˬ hk'oˆ daꞈ ve awˬ nyi awˬ suhˉ g'a k'awꞈ nawˇ la htaˇ, Liꞈ hpu hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve yehˬ k'a teˇ hpaˍ uiˍ la daꞈ la tuˬ, paw la sha la tuˬ, yehˬ shehˍ hpaˇ leh yaˇ duˬ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ kaꞈ awˬ bon g'a tuˬ te ve lehˬ, yehˬ shehˍ ma cuˇ yiˍ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ g'a shiˍ ve pa taw, G'uiˬsha htaꞈ kawˆ puiˉ yawˆ yan puiˉ ve, G'uiˬsha hkawˇ na yuˬ puiˉ ve, a shu yawˇ ve awˬ hpawˇ htaꞈ haꞈ ve, awˬ hpawˇ hk'oˆ ka tiꞈ yeˬ ve, a shu yawˇ ve awˬ hpawˇ uˉ peunˍ laˇ ve hawˉ lo chehˇ leh, yehˬ k'a htaꞈ gu kawˍ ve yaˇ miˇ ma teˇ hpaˍ htaꞈ pa taw yehˬ k'a yeˬ ve yoˬ, daꞈ la ve yoˬ tehꞈ, Liꞈ hpu hk'aw kaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve pa taw, yaꞈ nyi miˬguiˬ hk'oˆ cawˬ ve Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo, yaˇ miˇ ma teˇ hpaˍ, yehˬ shehˍ ma teˇ hpaˍ, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ pehˆ pehˆ maˇ dawˇ leh ngaˬ hui lehˬ, yehˬ k'a htaꞈ daꞈ tuˬ maˇ k'oˆ, haiˬ tuˬ maˇ k'oˆ te g'a ve htaꞈ pa taw, nyi ma dawˇ uiˍ gaˇ uiˍ ve teˇ ceuˬ maˇ cawˬ k'ai leh nyi ma nehˬ lehˬ taˍ leh G'uiˬsha htaꞈ kawˆ ve awˬ hk'aw G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ ve htaꞈ haꞈ yuˬ g'a ve, yehˬ shehˍ ma yaˇ miˇ ma teˇ hpaˍ hpehꞈ la tuˬ nawˬ geh bon lawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve yehˬ k'a teˇ maˬ le le, ngaˬ hui ve yehˬ shehˍ ma cuˇ yiˍ cawˬ ve cheuˬ ve htaꞈ pa taw, yehˬ k'a ha lehˬ dawˇ sha ve awˬ ceuˬ hk'a biˇ gaˬ la tcuh laˇ sheˍ. Awˬ hpawˇ taˍ uiˍ yawˆ yan ve, yaˇ paˍ yaˇ miˇ haꞈ ve, yehˬ shehˍ ma awˬ e teˇ hpaˍ ceh tiˉ hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ awˬ pon nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ leh chiˇ aꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi teˇ nyi a shaꞈ teꞈ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui yehˬ k'a g'a caˇ g'a dawˬ tuˬ g'a veuꞈ g'a deh tuˬ ngaˬ hui kanˉ g'a te tuˬ cawˬ taˍ ve yoˬ. Hk'a dehꞈ gu taˍ ve maˇ k'oˆ, hk'a dehꞈ maˇ gu maˇ hehnˇ taˍ ve maˇ k'oˆ, kanˉ teˇ ceuˬ le awˬ pon G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. G'uiˬsha haꞈ yuˬ laˇ sheˍ. G'uiˬsha bon naꞈ laˇ sheˍ. Mvuhˇ htiˇ la ve awˬ yanˇ taˍ leh mehˆ meuˇ naˆ htaˇ hk'a gaˬ g'a te ve kanˉ teˇ ceuˬ le le htaꞈ pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui loˍ chehˇ ve, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ loˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ biˇ la ve hk'a shuˍ shuˍ, G'uiˬsha htaꞈ kaꞈ kawˆ leh G'uiˬsha htaꞈ haꞈ leh G'uiˬsha ve kanˉ awˬ pon chiˇ aꞈ chiˇ tanˇ puiˉ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ yehˬ k'a teˇ hpaˍ k'awꞈ caˉ leh hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Yehˬ k'a hk'aw chehˇ haꞈ naˬ gawˬ chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ g'aˇ cawˬ k'o, G'uiˬsha-oˬ, chehˇ sha laˇ tuˬ ha k'aˉ leh gu na laˇ sheˍ. Dawˇ haꞈ hpehꞈ bawˬ nyi ma luˬ chehˇ ve chaw k'o kaꞈ, venˇbaˆ htaꞈ dawˇ hpfuhˆ chehˇ htaˇ G'uiˬsha venˇbaˆ hpehˇ laˇ leh dawˇ sha ha lehˬ ve htaꞈ piˇ laˇ sheˍ. Ca dawˇ maˇ tawˆ leh hpehꞈ bawˬ chehˇ ve chaw k'o kaꞈ, G'uiˬsha geh lo bon lawˬ htaˇ G'uiˬsha ga laˇ ve laꞈ sheh gaˬ la tcuh laˇ sheˍ. A shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ aˍ poˍ a pi teˇ hpaˍ co zuhˬ ha zuhˬ ve geh teˇ geh caˇ mehˍ puiˉ ve zuhꞈ mehˍ piˇ ve awˬ bon kaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ piˇ laˇ tuˬ lawˬ hkawˉ ve yoˬ. Mehˇchawˇ paˍ mehˇchawˇma yaˇ cuˬ shi fuˉ kuˆ nyi teˇ hpaˍ k'o kaꞈ, awˬ kaˍ awˬ nu peun leh g'aˇ va ve aꞈ kehˉ G'uiˬsha htaꞈ yonˍ leh g'aˇ va chehˇ ve pa taw, G'uiˬsha geh bon lawˬ leh G'uiˬsha ga laˇ ve laꞈ sheh teˇ nyi le le yawˇ hui geh gaˬ chehˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ bon lawˬ ve yoˬ. Yehˬ k'a teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo awˬ hpawˇ awˬ miˇ ma teˇ hpaˍ maˇ hteˇ maˇ cawˇ maˇ daꞈ maˇ kehˬ ve hk'aˇ suh a shaꞈ maˇ teꞈ leh, g'uiˬ hk'aw sha hk'aw ha lehˬ puiˉ ve, bon hk'aw shiˉ hk'aw nyi ma pfuhˇ ve, hteˇ ve cawˇ ve kanˉ awˬ hk'aw lo te ve, teˇ g'aˇ hawˉ teˇ g'aˇ yeunˇ hkanˍ daꞈ leh na g'a daꞈ leh venˇbaˆ hpehˇ daꞈ leh haꞈ daꞈ ve hk'a biˇ cawˬ ve pa taw, yehˬ k'a kaꞈ ha lehˬ ve hk'e, yehˬ k'a loˍ ve awˬ bon teˇ hpaˍ kaꞈ biˇ la g'a ve Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ awˬ pon kaꞈ bon lawˬ ve yoˬ. A shaꞈ i ve yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ uiˍ la chehˇ kuiˬ hk'oˆ maˇ k'oˆ, cuˇ yiˍ maˍ yiˍ ca chehˇ henˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le hk'oˆ maˇ k'oˆ, kanˉ te chehˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'oˆ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha uˉ peunˍ laˇ-oˬ. Beˬ ve lawˇ ve hk'aˇ suh maˇ g'a paˇ k'ai tuˬ ga laˇ sheˍ. Awˬ pa awˬ e lehˬ awˬ to hui uiˍ piˇ ve ceh yoˬ. Yawˇ hui loˍ ve awˬ bon htaꞈ piˇ maˇ g'a. Awˬ bon shehˍ hpaˇ G'uiˬsha hpehꞈ pa taw, ngaˬ hui yaˇ hu kuiˬ duˬ hu kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh shiˍ yuˬ sheh yuˬ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui ve yehˬ k'a teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ cawˬ leh G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ leuˉ leh te k'ai g'a hpehꞈ tuˬ, yehˬ k'a awˬ hk'aw lo daꞈ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo biˇ la leh, G'uiˬsha a loˍ biˇ la ve yehˬ k'a deˇ deˇ ngaˬ hui htaꞈ hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ bon lawˬ ve hk'e, yaꞈ nyi teˇ nyi a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ htaˇ hk'aˬ hk'e ve g'a hpuˇ g'a mawˬ tuˬ naˍ ngaˬ hui maˇ mawˬ maˇ shiˍ htawˇ, G'uiˬsha mawˬ taˍ shiˍ taˍ ve pa taw, venˇbaˆ maˇ g'a te tuˬ G'uiˬsha tawˍ taˍ laˇ ve hk'e, g'a te ve kanˉ teˇ ceuˬ le hk'oˆ htawˇ Awˬ ha hpu teˇ geh chehˇ leh shiˍ yuˬ sheh yuˬ laˇ tuˬ, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ naˍ riˍ awˬ pon ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw lo bon lawˬ chehˇ aꞈ ve yoˬ. Aˬmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Jawˇmawˇ G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui ve yawˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ leh, g'a loˍ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ g'a taˍ peuˬ. Mvuhˇ naw leh ve hk'a caˇ tuˬ lo yawˇ ngaˬ hui htaꞈ shehˍ k'ai. Nawˬ leh jehˇ tcuh laˇ kehˬ daꞈ ve ngaˬ hui pa lo ngaˬ kaꞈ shehˍ k'ai ve, a shaꞈ a shaꞈ ve a shaꞈ ve teˇ yanˇ le, a shehˍ hpaˇ ngaˬ htaꞈ awˬ hk'aw lo shehˍ g'a laˇ ve, Haˍleˍluˍyaˍ, teˇ geh chiˇ mvuh loˬ. Haˍleˍluˍyaˍ, teˇ geh chiˇ mvuh loˬ. G'uiˬsha awˬ pon teˇ nyi le le chiˇ mvuh chiˇ mvuh loˬ. Teˇ nyi le le, a shaꞈ a shaꞈ ve a shaꞈ ve teˇ yanˇ le, a shehˍ hpaˇ ngaˬ htaꞈ awˬ hk'aw lo shehˍ g'a laˇ ve, Haˍleˍluˍyaˍ, teˇ geh chiˇ mvuh loˬ. Haˍleˍluˍyaˍ, teˇ geh chiˇ mvuh loˬ. G'uiˬsha bon htaꞈ teˇ nyi le chiˇ mvuh chiˇ mvuh loˬ. Jawˇmawˇ G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui htaꞈ awˬ suhˍ piˇ laˇ. Ngaˬ htaꞈ hteˇ cawˇ ve yaꞈ k'aw hk'oˆ shehˍ k'ai.